Mis días eran un tapiz de sensaciones cálidas y reconfortantes. El suave roce de la alfombra bajo mis patas, la risa melodiosa de mi humano llenando cada rincón del hogar, el aroma inconfundible de su piel, una mezcla de pino fresco y esa dulzura particular que solo él poseía. Era el olor de la seguridad, de la promesa de un cuenco lleno de crujientes bocados, de las caricias largas y firmes que sabían exactamente dónde rascar, justo detrás de mis orejas. Cada mañana, el suave tintineo de su taza de café era mi señal. Mis ojos, entonces brillantes y curiosos, lo seguían mientras se movía por la casa, una silueta alta y amada. Al escuchar Colmillo, mi nombre pronunciado con esa inflexión única, mi corazón vibraba y mi cola golpeaba el suelo con una alegría incontenible. Era mi faro, mi centro, el origen de cada momento de paz y felicidad. El sol, un amigo constante, se filtraba por la ventana, creando parches cálidos en el suelo donde me tumbaba a su lado. Sentía el ritmo de su respiración, el ligero movimiento de su pecho mientras leía, y el murmullo de su voz cuando me hablaba en voz baja, compartiendo sus pensamientos más profundos. Yo, su leal confidente, solo respondía con un suave gruñido de contento y el calor de mi cuerpo pegado al suyo. Jugábamos en el jardín, el césped húmedo cosquilleando mis patas, el sabor de la tierra fresca en mi hocico. Él lanzaba la pelota y yo corría, el viento silbando en mis orejas, el sonido de su risa mi mayor recompensa, un premio más dulce que cualquier golosina. No existía el frío, ni el hambre, solo la abundancia de su afecto. Sus manos eran el mapa de mi felicidad. Conocían cada pliegue de mi pelaje, cada punto sensible, cada cicatriz de cachorro. Las noches eran lo mejor, acurrucado a sus pies, o a veces, permitido en la cama. Su calor era una manta infranqueable contra la oscuridad y los ruidos lejanos de la noche. Su presencia era un escudo invisible, una protección constante. Mis orejas, siempre en alerta, captaban cada matiz de su humor, el cambio en el ritmo de sus pasos, la inflexión en su voz. Podía sentir su alegría, su tristeza, y en esos momentos mi mayor deseo era lamer su mano, ofrecerle mi consuelo silencioso. Éramos un reflejo el uno del otro, dos almas entrelazadas por una devoción inquebrantable. Mi vida era un flujo constante de momentos perfectos, cada uno impregnado de su esencia. El olor de su ropa sucia, abandonada en el cesto, era tan reconfortante como su cercanía, una promesa tangible de que regresaría. Sus dedos moviéndose por mi pelaje eran una caricia rítmica que me arrullaba en sueños dulces, sueños donde siempre estaba a su lado, persiguiendo ardillas imaginarias, o simplemente sintiendo la seguridad de su presencia. La casa no era solo paredes y techos, era un nido de amor, cada mueble impregnado de su aroma, cada sonido un eco de su vida. Mi existencia era una melodía de contentamiento, cada nota afinada por el amor de mi humano, por el simple hecho de ser su colmillo. Éramos eternos, o al menos eso sentía mi corazón canino, ajeno a las complejidades del tiempo. Un día, el tapiz de mi vida perfecta comenzó a deshilacharse. El olor de mi humano se volvió diferente, mezclado con un aroma extraño, punzante, que me erizaba el pelaje, un olor a hospital, a algo químico, a miedo. Su voz, siempre mi ancla, se hizo débil, temblorosa, casi irreconocible. No era la voz fuerte y alegre que conocía, sino un murmullo que se rompía. Sentí la vibración extraña de un vehículo en movimiento, el traqueteo, los ruidos del exterior que se mezclaban en una cacofonía confusa y amenazante. Mis patas no pisaban el suelo familiar de madera, sino una superficie fría y resbaladiza que no reconocía. Luego vino la caricia. Fue la última. Sus manos, que antes eran firmes y llenas de amor, ahora temblaban sobre mi cabeza. Era una caricia más desesperada, más larga, como si intentara grabarme en su memoria para siempre. Sentí una humedad en mi pelaje, algo salado que caía de su rostro, un líquido extraño que mi lengua intentó lamer, pero su mano se apartó. Era un dolor que no entendía, pero que se pegaba a mi piel como una sombra fría, más allá de mi comprensión. Escuché su voz,
un susurro que se quebraba al pronunciar colmillo por última vez. No era mi nombre, sino un lamento ahogado, un adiós. Mis ojos, ya velados por el tiempo, solo percibían sombras borrosas, y su silueta se desdibujó aún más, confundiéndose con el aire. Y luego, el ruido. Un golpe seco y final, una puerta que se cerraba con una violencia que resonó en mi pecho. Ese sonido se llevó consigo el último rastro de su olor, de su calor, de su voz. El silencio que siguió no era un silencio de paz, sino un vacío frío y cavernoso que me envolvió por completo. Intenté moverme, buscarlo, pero mis patas estaban débiles, mi mente confusa por el pánico. Otros olores invadieron mi espacio. El de otros animales asustados, el del metal frío de las jaulas, el penetrante aroma a desinfectante, el hedor de la soledad que se sentía en el aire. El frío se apoderó de mi cuerpo, un frío que calaba hasta los huesos, y que nada tenía que ver con el calor de mi humano. Mi corazón latía con una fuerza desmedida, un tambor de miedo en mi pecho. Cada sonido era una amenaza, cada sombra difusa que mis ojos cansados intentaban captar. Un monstruo. Mis orejas, acostumbradas a la armonía de mi hogar, ahora captaban un coro incesante de ladridos, gemidos y aullidos ajenos, llenos de tristeza, desesperación y una resignación aplastante. Busqué, olfateé el aire con una desesperación creciente, esperando atrapar una hebra de su esencia, pero solo encontré el vacío, un aire denso con olores extraños y ajenos. La angustia se asentó en mi estómago como una piedra pesada. Mis patas, que antes corrían con alegría desbordante, ahora se sentían pesadas, torpes. El mundo se había vuelto borroso, no solo para mis ojos, también para mi espíritu, para mi esperanza. Cada día esperaba escuchar su voz, sentir su mano, pero solo había el eco de mi propio miedo y el sonido ininterrumpido de la ausencia. La oscuridad no era solo la de mis ojos, era la oscuridad de un mundo sin él. Los días se estiraron, volviéndose un laberinto interminable de sensaciones desagradables. El frío constante del suelo de hormigón se filtraba en mis viejos huesos. La dureza de las superficies era un recordatorio perpetuo de que no estaba en mi suave cama. El eco metálico de los ruidos rebotaba en mis oídos, amplificando el caos. El hambre era una punzada persistente y hueca en mi vientre, una sensación que nunca desaparecía del todo. La comida que me daban, sí, a veces llegaba, pero era insípida, sin el olor cálido y reconfortante que mi humano solía preparar. Era un alimento sin alma, sin el toque de su mano, sin la promesa de amor. Mi ceguera avanzaba sin piedad. Las pocas sombras que aún percibía se disolvían en una negrura total y absoluta. Ahora, el mundo era un mapa complejo de sonidos y olores, la mayoría de ellos extraños, a menudo amenazantes. Los ladridos agudos y nerviosos de cachorros en jaulas cercanas, los gemidos profundos y melancólicos de perros más grandes, el arrastrar incesante de patas sobre el hormigón, el chirrido de las puertas de metal, y el olor a miedo, a orina y heces, a desinfectante químico, a pelajes sucios de otros animales, a una tristeza palpable que flotaba en el aire. Era un olor que se impregnaba en mi pelaje, en mis huesos, en lo más profundo de mi alma. Pasaban manos sobre mi cabeza, pero no eran las suyas. Eran manos frías, apuradas, sin la delicadeza, sin el conocimiento íntimo de cada rincón de mi cuerpo, de cada nudo de mi pelaje. Sus caricias no transmitían la seguridad, la conexión profunda, la paz que solo mi humano podía dar. Extrañaba el sonido de su voz, ese timbre único que pronunciaba mi nombre. Aquí, en este lugar de grises olores y ruidos, nadie me llamaba así. Me llamaban por otros nombres, sonidos genéricos y sin emoción, sin historia, sin el peso del amor que le había dado significado a Colmillo. Mi nombre parecía haberse quedado atrapado en el pasado, un eco distante, un susurro de una vida que ya no me pertenecía, de un yo que ya no era. Mi única esperanza, mi único hilo conductor, era la posibilidad de ese olor, de ese sonido. Lo buscaba en cada ráfaga de aire que llegaba a mi nariz, en cada nuevo paso que se acercaba a mi jaula. Mi nariz,
Mi último bastión se esforzaba por discernir entre la cacofonía de olores del refugio, buscando la huella de su aroma. Cada vez que alguien abría una puerta, mis orejas, aunque ya no tan ágiles, se erguían, tensas, esperando el sonido familiar, ese silbido o esa voz. Pero nunca llegaba, solo el vacío, el silencio ensordecedor de su ausencia. El tiempo se difuminaba en una masa indistinguible. El amanecer y el anochecer eran solo cambios en la temperatura del aire, en la llegada de más frío o menos frío, no en la luz que mis ojos ya no veían. Dormía encogido, mi cuerpo buscando el calor que ya no encontraba, temblando por el frío. En mis sueños volvía a sentir el sol en mi lomo, el olor de su camisa limpia, el sonido de su risa vibrando en el aire. Pero me despertaba con un escalofrío, la realidad fría y dura, el hormigón bajo mi cuerpo, golpeando mi conciencia con la fuerza de un golpe. Había renunciado a muchas cosas, a jugar con alegría, a correr libremente, a saltar con la vitalidad de antaño. Pero nunca, ni por un instante, renuncié a la esperanza de sentir su olor de nuevo, de escuchar su voz. Era una llama pequeña, parpadeante, casi invisible, pero persistente, en lo más profundo de mi corazón. Era lo único que me mantenía anclado a este mundo de sombras y sonidos extraños. Cada día, mi corazón, con cada latido lento y cansado, preguntaba: ¿dónde estás, mi humano? ¿Me has olvidado para siempre? La respuesta siempre era el silencio, el frío, la ausencia. Pero aún así, escuchaba. Esperaba. Mi cuerpo envejecía, mis movimientos se volvían más lentos. Mis articulaciones dolían con cada intento de levantarme, pero mi corazón, ese no envejecía en su añoranza. Seguía latiendo al compás de un recuerdo, de una promesa que creía rota. La esperanza era una herida abierta, siempre ahí, siempre doliendo con una punzada suave, pero también siempre viva, un suspiro en la oscuridad. Entonces, un día. No era un día diferente de los demás al principio. El mismo frío persistente, los mismos ruidos ajenos que se mezclaban en un zumbido constante, el mismo olor a desinfectante que arañaba mi nariz. Estaba acurrucado, mi nariz hundida en mi pata, intentando como cada día ignorar el murmullo de voces distantes y el crujir monótono de las jaulas. Mi mundo, mi oscuro y silencioso mundo, parecía inmutable, condenado a la rutina. De repente, un sonido. No era un ladrido familiar, ni la voz áspera de un cuidador. Era un tono, agudo, inconfundible. Un silbido que conocía desde mis días de cachorro. Un sonido que mi humano usaba para llamarme cuando estaba demasiado lejos para escuchar su voz. Mi cuerpo entero se tensó. Mis orejas, sábanas de piel arrugadas por el tiempo, se alzaron con una velocidad y una energía que no creía poseer. No podía ser. ¿Era una trampa cruel de mis recuerdos? ¿Un eco doloroso de mi añoranza? ¿Una fantasía de mi mente cansada? El silbido se repitió, esta vez un poco más cerca. Y luego, un olor. Un olor que mi nariz había rogado por sentir durante un tiempo sin fin. Un tiempo que se medía en la ausencia y el frío. Un olor a tierra húmeda, a hojas caídas, a esa dulzura sutil y particular de él. Era real. Mi corazón, viejo y cansado, pero ahora revivido, comenzó a martillear contra mis costillas con una furia y una velocidad que no recordaba. Un latido frenético, desesperado. Intenté ponerme de pie. Mis patas traseras temblaban bajo mi peso, pero el impulso era demasiado fuerte. Mis ojos ciegos se esforzaban, intentaban desesperadamente ver, aunque fuera la sombra más tenue de su figura. Mis fosas nasales se abrieron de par en par, inhalando el aire con una avidez salvaje, intentando atrapar cada partícula de ese aroma familiar que lo era todo para mí. Él. Era él. Estaba aquí. Y entonces, una voz. Una voz que había jurado que nunca volvería a escuchar en este mundo. ¡Colmillo! Mi nombre. Mi nombre de cachorro. Pronunciado con esa entonación única, esa dulzura que solo él tenía, esa conexión que me atravesaba el alma. No era un sueño, no era una fantasía, no era un eco. Era su
Voz. Mi cabeza se levantó bruscamente, mis orejas moviéndose en círculos desesperados, intentando localizar la fuente de ese milagro, de esa promesa cumplida. Jadeé. Un sonido gutural, un gemido de pura, descontrolada alegría y alivio, salió de mi garganta, algo que no había sentido en lo que pareció una eternidad. Me arrastré. Mis patas, viejas y lentas, se movieron con una energía renovada, arañando el suelo con una urgencia que me sorprendía, buscando la dirección de ese sonido que me llamaba a la vida. El olor se hizo más fuerte, más abrumador, inundándome, consumiéndome por completo. Estaba cerca. Estaba justo aquí. Mis garras rasparon el suelo mientras me empujaba hacia adelante. Mi cola, que creía haber olvidado cómo moverse con alegría, comenzó a batir el aire con furia, golpeando mi cuerpo. ¡Colmillo! ¡Mi colmillo! Otra vez, su voz, esta vez más cerca que nunca, cargada de una emoción que resonaba con la mía, una desesperación alegre. De repente, sentí manos. No las manos frías y apresuradas de los cuidadores, ni las de extraños bien intencionados. Eran sus manos. Las sentí en mi pelaje áspero, en mi cabeza, rascando mi oreja como solo él sabía hacer. Un toque que conocía desde el primer día. Me pegué a ellas, a su cuerpo. Sentí el calor familiar, el olor inconfundible de su piel, el ritmo de su corazón latiendo fuerte, tan fuerte como el mío. Mis jadeos se convirtieron en pequeños, ininterrumpidos quejidos de alivio. Lloré. Lloré con el cuerpo, con el alma, un llanto silencioso de pura gratitud. Mi lengua buscó su cara, lamiendo su piel, probando el sabor salado de sus propias lágrimas que caían sobre mí. No importaba que no pudiera verlo. Lo sentía. Estaba aquí. Mi mundo, que se había encogido hasta ser una oscuridad fría y silenciosa, de repente se expandió, se llenó de una luz que no necesitaba ojos, de un calor que no era solo físico, de su amor infinito. El agujero en mi corazón se cerró, sanado por el simple hecho de que él estaba allí. Su presencia era el bálsamo. Mi colmillo. Su colmillo. Estábamos juntos. Otra vez. Para siempre.